Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы жамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Эрттеги заманладан келген ашхы, ариу адетлерибиз бизни бюгюнлюк жашауубузгъа дери жетгенини себебинде бизни ата-бабаларыбызны уллу къыйынлары барды. Ала сабийлени юйде юретгенден сора да алагъа да, школда устазла да билим бередиле. Орамда барамы тураса, ишдемисе, къайда болсанг да, юсюнгде адамлыгъынг, ишленмеклигинг, адетни, намысны тутуу сени къанынгда болургъа керекди. Аны жаш адамлагъа айтып ангылатыргъа борчду. Нек къалгъанды артыкъ адетлерибиз? Халкъыбызны къууанчларында къурманлыкъ этген адетди. Къурманлыкъ этни къонакъгъа келген адамланы алларына къалай салыргъа керекди? Къойну бютеу да эти, сюеги бла ненча юлюш болады? Аланы юлюшлеге къалай жарашдырыргъа керек болгъаныны юсюнден бериуюбюзде хапар айтырыкъды Жюгютей аягъында 5-чи номерли школну устазы Биджиланы Ильяс. Биз кесибизни адетлерибизни билирге керекбиз. Ала бурундан келгендиле: къартны, жашны сыйлау, жолда жюрюу, орун бериу, жууап этмей, тёзюп кетиу адамлыкъ шартладыла. Дуния халиде жашаргъа, кесибизни адетлерибизни багъалатыргъа, сыйларгъа, ала бла къайры барсанг да махтаныргъа, кёргюзюрге керекбиз. Энди сёзню Биджиланы Ильясха берейик. Алып къарасакъ, къойну эки баш жартысы болады. Анга да эки жауурун къошсакъ, анга да экишер шомурау къошсакъ, эки юлюш чыгъады. Ол себепли ашыкъ иликлери къойну экилди. Ол эки ашыкъ иликге экишер шомурау къошсакъ, андан да эки юлюш чыгъады. Базукълары экилди. Алагъа да эки омурау къошсакъ, эки юлюш чыгъады. Къысха иликле экилди. Алагъа да эки омурау къошсакъ, эки юлюш чыгъады. Орта иликни эти кёп болгъан себепли, орта илик кеси бир юлюш болады. Ну, къойну эки орта илиги барды да, андан эки юлюш чыгъады. Тешли жан сюек къойну экиди, андан да эки юлюш чыгъады. Тешиксиз жан сюекге, ол къысырды, кючлюдю, аны тюз аты чомурду. Анга да, ол тешикли жан сюекден эсе эти аз болгъаны себепли, анга да, экисине да эки омурау къошулады, ол да эки юлюш чыгъады. Андан сора къойну къабыргъаларын юлюш этген сагъатда иеглени экишер кеселле. Экишер кесселе, 13 иегиси барды. 13 иегиден эки аягъында эки быгъын иеги бла жон эт юлюшге къошулмайды. Ол себепли бир къабыргъадан тёрт, бир къабыргъадан тёрт. Алагъа да хар башлы эки кесилген иегиге бирер омурау къошулады. Башлы иеги кеси къыллы юлюшге саналмайды. Омурау да кеси къыллы юлюшге саналмайды. Ала бирлерине къошакъ болсала, бир юлюш чыгъаралла. Сёз ючюн, бир къабыргъадан тёрт юлюшге къошакъ чыгъады, экинчи къабыргъадан тёрт юлюшге къошакъ чыгъады башлы иегиледе. Анга да тёрт омурау къошдукъ хар быланы хар бирине. Ол эки къабыргъа себепли болгъан, экиге кередик, сегиз юлюш чыгъады. Аны бла ногъаналаны этлери кёп болгъан себепли, кеслери къыллы, ала да кеслери эки ногъанасы барды да, эки ногъанадан эки юлюш чыгъады. Малны кесген сагъатда къыблагъа айландырып кеселле. Адамны жаны чыкъса, кюн батханнга башын салып, ары буралла. А малны жаны чыкъса, аныча болмасын деп, кюн чыкъгъаннга башын буруп, алай кеселле, къыблагъа айландырып. Энди къарайыкъ, жапакъда жауурун, къысха илик, базукъ, бутда тешикли жан сюек, жан сюек, тешиксиз жан сюек, орта илик, ашыкъ илик. Малны эки къабыргъасы, эки жапагъы, эки буту болады, тёрт болалла. Ол тюр юлюшгелеге да алай къошулалла. Анга кёре сюеклерине къараргъа керекди. Андан сора малны баш жартысын, башын юйтген сагъатда бир да ариу таза юйтюрге керекди. Этин, териси этинден, сюекден къачмай, кюймей, орнунда турургъа керекди. Ол себепли аны юлюш этген сагъатда ариу этилирге керекди. Бу баш жартыны онг жаны. Жаякъ сюек десек, тили къошулмай, алай айтылады. А къойда жаякъ деп сёлешсек, ол сагъатда ол тили болгъанына, жаякъ сюеклени арасында тили болгъаны бла, аны да айтылады жаякъ деп. Аякъны юйтген сагъатда бир да сакъ болургъа керекди. Не ючюн десенг, ма бу эки жууакъны арасында жюн къыппа кёрюнмей къалгъан этеди. Аны тюгю бир да кёпдю. Ол себепли айрычыкъ аны да къырыргъа керекди. Энди бусагъатда тюзюн айтып къарасанг, малны жюнюн кюйдюребиз да башына да, аякъларына да. А тюклери ичинде къалып, аны да ашагъан этебиз. Аны да бир онгсузсунмагъан жеринде болду. Ол да бир къауум адамгъа саулугъуна зарарлыгъы болгъанын да айтыргъа керек. Энди биягъында айтханымча, къойну тёрт саны барды да, ма, жапакъ, бир жаны, бут, Экинчи бир джаны. Ала саулай да тёртлюле. Къабыргъалары былайда бир экилиле. Ол себебли бурундан алай айтыу барды. Джабхакъ. Муну кескин айтсанг, ачыкълаб, джабады хакъ. Бир юйге юлюш иргизлей эсенг, атанга, ананга, къайдам, къарт ананга, аны юлюшле тебресенг, талай юлюш чыгъаргъа керек болады. Юйде талай адам болады. Ал, сёз ючюн, джабхакъны кесин салыб ийиб къойсанг, джабады хакъ, сен борчунгдан чыкъдынг. Былайда унутмай айтыргъа керекди. Атанг, ананг сау болса, алагъа баш джарты, джауорун, джаякъ барыргъа керекди юлюшге. Вот, сёз ючюн, ма былай айырылгъанлары былай базу кесиледи, алай этчиги былай тоналыб, алай тилчик къошулуб, алай алынады. Джауорунда эти къачмай, джарлы болмай, ариу ма былай кесилиб алыргъа керекди. Андан сора иегиле 13-дюле. 13 иегиде биринчи, экинчи, ючюнчю иегини къоюб, артындан кессек, тёртюнчю, ючюнчюню ма былай алсакъ, ол ногъуна болады. Джабхакъны, къабыргъаны алгъан сагъатда боюн этден анга эт къачырыб алай алыргъа керек. Бир къауумла ма былайдан юздюрюб къоялла. Боюн омурауланыб, кесек тонаб, этни бери къошаргъа керекди. Тюз боюнну джанындан биринчи, экинчи боюн омурауну эти къошулмайды. Юч башлы иеги эти бла ол ногъанагъа саналады. Андан сора 13 иегиси барды да, ма бу джон эт, ма бу джон эт, ма бу къысха быгъын иеги, ма бу экинчи быгъын иеги, была юлюшге къошулмайла. Ол себебли къойдан тёрт башлы иеги экишер кесилиб, алай кетеди. Бир джанындан. Бир джанындан да тёрт башлы иеги кесилиб, алай кетеди. Андан сора ашыкъ илик, ашыкъ илик кесген сагъатда, ашыкъ иликни тилин, этинден ма былай кесек къачырыб, ары алыргъа керекди. Орта илик, орта иликни алгъан сагъатда ма былай этин къачырыб, былай алыб, алай салыргъа керекди тепсиге. Джан сюекди да кесилди, ма бир джанны эти кёб, бир джаны азыракъды, ол сагъатда анга юлюш къошулгъан этеди бир омурау. Сёз ючюн, энди омураулагъа къарайыкъ. Къойну малыны юсюнде омурауларыны саны бир къауум адамла бирер тюрлю айтхан этелле. Бурундан сёз барды. Къойда шеше омурауланы саны тёртдю. Ол тёрт юлешге юлешиб шеше омурауларыны анга эсеблеб юлешиб барсанг, энди бир аз кичирек, бир аз уллуракъ болур, къойда чыкъгъаны 18 омурау чыгъады. Ма алайда биринчи омурау да, экинчи омурау юлюшге къошулмайды. Боюн омурауланы саны алтыды. Кегей омурауланы саны сегизди. Шеше омурауланы саны тёрт, 18 омурау чыгъады. Къоз сюймез омурау юлюшге къошулмайды, джигей. Ол себебли былайдан эки омурауну ары алсакъ, былайда тёрт, былайда сегиз, былайда тёрт. 16 омурау юлюшге кирген эди. Сёз ючюн, боюн омураула ма былай, кегей омураула дейле ма былагъа. Бел омурау да дерге боллукъ, кегей дегенлери иегиле айланыб келиб, кёкюрек бла ма былайгъа бегиниб баралла иегиле, кегейлеча. Аны ючюн айталла кегей омураула деб. Шеше омураула. Быланы саны да тёртдю. Юлюшлеге сыйлылыкълары башындан омураула сыйлыдан сыйлыгъа саналалла. Ол себебли юлюшлеге къошхан сагъатда аланы эсге алыб къошаргъа керек. Сёз ючюн, базукга биринчи боюн омурау, ол экисин алгъандан сора къошулду. Экинчи базукга бир омурау къошулду, боюн омурау. Къысха илик да сыйлы юлюшге саналады, анга бир омурау къошулду. Ма алай, ма алай, ма алай барыб, ол сюеклени, сёз ючюн, сыйлылыкъларына кёре омураула алай къошулуб баралла. Сёз ючюн, алыб къарасанг, джауоруннга боюн омурау къошхан, ол ушагъыусуз затды, келишмейди. Аланы сыйлылыкълары бирин тутханнга кёре алай этерге керекди. Иегиле да, сёз ючюн, тюбюнден десек, тюбюнден ёрге сыйлыдан сыйлы болуб келелле. Кёкюрек башда татыу, эти да татымлы, джауу да бар. Бутну да алыб къарасанг, сёз ючюн, бутда сыйлы сюек ашыкъ илик саналады. Не ючюн десенг, бу сагъатда болмагъан, сыппалыкъды ол. Сёз ючюн, тепсиге салыннган сагъатда тамада тиширыугъа салынады ол. Аны онг джанын тамада тиширыугъа, анга шеше омурау къошулады. Нек деб соргъан джоругъа, адет алайды деб къояргъа джарамайды, толу хапар айтыргъа керекди. Сёз ючюн, ол ма мындан ашаса тамада тиширыу, менича тамадалыкъгъа джетгиз, менича юйдегилик болугъуз деб, джети адамгъа андан тигим этген эди. Ол сагъатда андан тигим этсенг да, эти да азыракъ болады да, анга да ол этини орнуна шеше омурау къошулады, сыйлы омурау. Андан сора аш тамада тиширыугъа да ашыкъ илик, анга да шеше омурау къошулады, аш тамада. Адам сыйласа, бизде алайды, къачан да адамны онг джанынга салынады. Келген къонакълагъа тыйыншлысы алайды. Баш джарты да болсун, джауорун да болсун, ашыкъ илик да болсун, онг джанлары салынады. Джангыз ма былайда айтыргъа керек, къысха илик тышындан келген адамлагъа салынмайды. Юйлю адамлагъа салыныргъа боллукъду, неда джангы юйленнген адамгъа салыныргъа боллукъду. Алайсыз джашауунг къысха болсун деб къаргъагъан этеди деб сёзню айталла, адамны башында къалыр ючюн айталла, эсгертир ючюн. Джангы юйленнген адамны джолу ма былай мунча къысхады, анга салыргъа болады. Андан сора юйлю адамлагъа салалла. Тышындан стауатха келген адамгъа къысха илик юлюшге салыргъа болмайды. аны чертирге керекди. Ол сёз ючюн къарайыкъ. Джыйын тамадагъа джауорун, баш джартыны онг джаны, шеше омурау, къуйрукъ уч, къарачай къой болса, къуйрукъ уч салыннган эди. Андан сора аш тамадагъа сол джаны джауорун, баш джартыны сол джаны, тамаданы биринчи шеше омурау салынады анга. Арада шеше омурау джумушагъыракъгъа санайды биринчиден эсе. Андан сора тиширыуланы тамадасына ашыкъ илик, ючюнчю шеше омурау, джаякъ салынады. Тиширыуланы аш тамадаларына ашыкъ илик, тёртюнчю шеше омурау салыннган эди. Андан сора баш джарты кеси къыллы юлюшге саналмайды. Джауорун кеси къыллы юлюшге саналмайды. Не ючюн? Баш джарты тепсиде, онг джаны салыннган тепсиде ким тамада болгъанын кёргюзтеди. Джауоруннга да мунга къараб тамада хапар айтыргъа керекди. Аны ючюн эти да бар, салыннган эди. Андан сора шеше омурау не къошулады? Ма бу юч зат бирге салынса, шеше омурау не къошулады? Бурун алай болгъанды. Джауоруннга, баш джартыгъа къолу бла тийиб ашаб тебресе адам, ол сагъатда харип, джаш адам эсе, харип, замансызлай ёксюз болуб къалгъанын кёреме бу деб алай айтханла. Атасы, анасы сау адам джауоруннга, баш джартыгъа тиймеген. Сора шеше омураудан ашаб тебресе, а, шукур Аллахха, джаш адам эсе деб, былай адамны уже ёксюзлюк сынмагъанын билген этелле. Атасы, анасы сау болса, бир элден бир джерге джыйын тамада болуб келсе, муну этин да, муну этин да ашаргъа керекди. Къатында олтуруб тургъан аш тамада, шо йымакъ хакъында былагъа бир сындырыб бир бер, чачыб бер деб, алай айтыргъа керекди. Тилерге керек. Андан сора джыйын тамада тепсиде аллай кёб эшитиледи. Шапа, баш джартына, джауорунуна чач да, джашлагъа бирер юлюш бер деб. Шапаны анга къолу бла тиерге, аны юлюш иши джокъду. Аны джыйын тамада этерге керекди. Баш джартыгъа, менича къартлыкъгъа джетигиз, тамада болуб турама, джауоруннга да, ма алай менича мындан къараб хапар айта билигиз деб. Баш джартыдан джети юлюш, джауорундан джети тигим, тигим дейле, берген этелле. Джашырагъына кёзюнден, къайдам, этини джети адамгъа берилген этеди. Андан сора шеше омурауну да ашагъан эди. Тиширыуланы тамадасы ашыкъ иликни ашарыны аллы бла джети тиширыугъа юлюш берирге керекди. Ну, эм тюзюн айтсакъ, тил, джаякъдан башлайды тиширыуланы тамадасы. Тилни уччугъун кеседи да, менича, къызла, джаш адамла, тилигиз узун болмасын, сёзчю болмагъыз, къайгъылыгъыз болмагъыз деб, уччугъун кесиб бери алыб, гитче тигимчикле джети адамгъа береди, кесинден гитчелеге. Андан сора ашыкъ иликден да алай тигимле джети адамгъа береди. Менича тиширыу болугъуз, менича болун болугъуз, ана болугъуз, юйлю-кюнлю болугъуз деб. Андан сора шеше омурауну да ашагъан эди. Былайда алайды тамада бла. Сора бу сагъатда тепси къатына барсанг, аллай айтым барды. Шапаны юлюшю базук, ол-бу деб. Бурун къошда тургъан сагъатда малчыла шапа тутханла. Чалкъыда тутхан сагъатда шапа тутханла. Мал тутхан сагъатда къозулагъа къараргъа, бузоулагъа къараргъа адамла болгъанла. Алагъа шапа болгъанды. Мунаулашханлагъа шапагъа не берейик? Къарны тоймаса шапаны, кишини да баджарлыкъ тюлдю. Миллет ач къалгъа боллукъду. Не ауурсунурукъду, иш джарсыб къалгъа боллукъду. Аллай ишледи уа, чалкъыда, сенекде, малда, башда иш тамам къызыу заманда миллет толу ишлерге керек. Толу ишлер ючюн къарынлары токъ болургъа керек. Ол себебли сагъыш этгенле, бу сюекни берсек, сёз ючюн, джан сюекни берсек, ол бир джан сюекни да берсек, базукну да берсек, ну, была тизиб къарын тоярча сюеклерин тизе келелле да, да была сыр кёбдюле, санлары да, аланы да сыйлары барды. Анга кёре къарайла да, орта иликни табалла. Орта иликни эти кёбдю. Муну ашаса, къарын тоярыкъ деб, эр кишилени шапаларына джыйын келе эсе, сёз ючюн, орта иликни сол джаны, тиширыуланы шапаларына орта иликни онг джаны берирге керек. Сёз ючюн, тепсиде эт кёб, аз деб къарамай, хатер. Шапа аллына орта илик салыб ашай эсе, анга киши айыб этмезге керек. Бурундан келген алай. Тепсиде бир джети адам олтуруб тура эсе, аланы кёрмегенлей, былайда ашалгъан сюеклеге къараб, кимле олтургъанын билген этгенле. Юйленнген эр киши, юйленмеген эр киши, юйленнген тиширыу, юйленмеген тиширыу деб. Ма ол ашалгъан сюеклени анга къарагъанда, къаллай адамла, не адамла олтургъанларын билген этгенле, адамланы кеслерин кёрмегенлей. Энди бу эт юлюшлени салыннган тюрлю-тюрлю джорукълары бар. Хар болумгъа кёре. Сёз ючюн, биз бусагъатда къысхача энди тамадагъа, джыйын тамадагъа не салыннганына бир къарайыкъ. Джыйын тамадагъа баш джартыны онг джаны, джелке джаны тамадагъа айланыб салыныргъа керекди. Джауорунну кенг джаны, къалакъ джаны тамадагъа айланыргъа керекди. Къуйрукъну учу бери айланыб, ол джаны ары айланыб салыргъа керекди. Шеше омурау ма былай салыргъа керекди. Нек айтама? Бурундан сёз барды, адам джангылыш зат этмесин. Бурнунга да тамадагъа айландырыб салсанг, бурнунга тюкюрейим сени дегенча. Алай ыйлыкъмыш сёзлени салыб, алай юретгенди. Вот. Джауорунну да бу джанындан тутуб ашасала, кюрекни къолгъа алды деб айыб болгъанды. Ма бу джаны а Пайгъамбар алейхиссаламны атына джюгени ма былайгъа тохтагъынчы, бу джаны сыйлыгъа саналады. Ол себебли аны ашап бошагъандан сора сюегин да сындыргъан этелле. Энди къарачай къойну эти къуйругъу болгъаны ючюн артыкъ аны ючер керек. Шеш омурау. Тамада эм биринчи ма мындан джети адамгъа юлюш береди, тигим. Андан сора кемирип бошайды. Белинден эки сындырады. Баш джарты эки сынса, белинден бошчукъ сынып къалады. Андан сора джауорундан, бу джанындан тутуп, къалакъ джанындан джети адамгъа кесинден гитчереклеге тигим этеди. Ол себебли муну ашагъан сагъатда бычакъ бла ашагъан уллу айыпха саналады. Бычакъ бла ашап, сен анга сыз тюшюрлюк эсенг, сени тамадалыгъынг къайда деп аллай айтыу барды. Бычакъ бла ашалмайды бу. Ма былайынан тутуп, къалагъындан алай ашалып кемирилген эди. Кемирилип бошагъандан сора тамада къарап хапар алайды. Андан сора джети адамгъа къуйрукъ учдан да тигим этеди. Къалгъанын ашады кеси, айып джокъду. Шеш омурауну да кемирди. Шеш омурау нек салынады? Бурун бир элден бир джерге джыйын тамада келди эсе, шеш омураудан башласа, сау къаллыкъ, атасындан асса сау кёреме деп билген этгенле. Мындан башлап тебредими, замансыз джаш адам, замансыз ёксюзлюк джетген этген. Атасы, анасы сау адам баш джартына, джауорунну да ашамайды. Алагъа салады. Аны адети алайды. Тиширыу тамаданы да юлюшю: ашыкъ илик, джаякъ, шеш омурау. Ма бу да, муну къыйырындан кесип, джети адамгъа юлюш берирге керекди. Тилден, тилигиз къысха болсун деп. Тили, сёзчю болмагъыз, къайгъычы болмагъыз деп. Андан сора ма мындан да джети адамгъа тигим берирге керекди. Андан сора кемирди, барысын да ашады, бошады. Андан сора шапаланы юлюшю: эркиши шапаны сол джаны орта иликни, тиширыу шапаны онг джаны орта иликни. Аш тамаданы юлюшю тиширыулада ашыкъ илик, шеш омурау. Къойну ичинден тёрт сохта чыгъып: бютеу сохта, ичеги сохта, ашхын сохта, чыпчыкъ кёз сохта. Джёрмеле да этелле. Ол себепли сохталаны сыйлылыкъларына хапар айтайыкъ эки сёз. Эм сыйлы сохтагъа бютеу сохта саналады. Не ючюн десенг, аны да нек деп сорулса, амал ашагъан ашарыгъы ма былайдан бери чыгъып кетмей, ызына къайтхан этеди. Ма сыйлыгъа санайды. Сыйлылыгъы экинчи, андан сора ичеги сохта. Ашхын сохтаны алгъа тюртюп айтханла да кёпдюле, ичи кёп болгъаны ючюн. Базуку сюекчиги барды, ма былай къабыргъасындан былай чыкъгъан сюекчиги. Ол сюекчикни ары къобарсала, кесмек дейле анга, кесмек. Этни, бауурун, затны кесген этеди, ол сюекчик кесген этеди, алай джитишик къатса. И эзмек деп да бар. Эзмек не затды десенг, бурун темир къатышхан зат затны татыуун бузгъан этеди. Аны биз билебиз, химияны башдан да. Бауурну бери алып, джаякъ сюегини, бында, джаякъ сюеги бла, ал тишлери бла, не джаякъ сюекни да тишлери бла тартып, бауурну юсюнден джумушагъын айырып тургъанла. Эт татымлы болады. Ол сагъатда этге, анга эзмек да аты, ма алай эзселе ол сюекни ол сагъатда. А кесмек, ол базукну къабыргъасында ингичге сюекчиги бар. Ону алып бери кессенг, этни да кеседи ол, бауурну да кеседи ол, джёрмени да кеседи ол. Сёз ючюн, тууарым алай ауруй эсе, тилине, къоллары былай тилин тутуп, тили сууп тура эсе тууар малны, ол ёллюк болгъан, кесип къойгъанла. Къой малны кёзюне къарап, кёзюне, къулагъына, аузуна, джюрегине баргъан секторлада алагъа тамгъа тюшдю, ол къойну кесип къойгъанла ол сагъатлай. Ма кёзлерине къарап, ма былайда, энди андан бусагъатда алып, Шемигон деп барды, Домбайда ишлейди, алгъын бусагъатда Пятигорскда ишлейди, профессор, доктор наук. Къарачайлыдан ма былай чыгъып, къарачайлыдан ма былай деп, анда хапар, ол ма бу хапарны айтып, ол берген эди. Бурун заманда адам ауруса, малны кесгенле да юйде, джауорунуна къарагъанла. Джауорунда ёлюм чыкъса, ол адамны багъаргъа джукъ этмей, юйюнде иги ажымсыз къарап тургъан этгенле. Былайда джангыз кескин айтыллыкъ бир джер барды. Бир къауум адамла къууанчха, не тюрлю зауукъгъа барсала да, джауоруннга къарап, хапар айтып тебрегенле барла. Хапар айтып тебрегенле. Ала айыплы затла кёп этелле. Сёз ючюн, бу мал кимники болгъанын билирге керекди. Башха, сёз ючюн, башха адам келтирип, мунга алгъышха берилген мал кесилди эсе, базардан алып келди эсе, къралдан алып тюшдю эсе, ол джауоруннга чыкъгъан ол адамланы кеслерине тюшеди. А сени арбазынгда къач бла къышны, къыш бла джазны 6 ай тургъан эсе, андан арысы сеннге чыгъады. Манга къарап, сора кимникиди бу мал, къачандан бери турады деп, ставатда болгъаны белгили болуп, алай хапар айталла. Бир къауумла адамла уа бери алып хапар айтып тебреген этелле. Ол хапарсызлыкъды, айып ишди. Бюгюннгю миллет, миллетиме деп урунуп ишлеп, хар ким ишлеген кюнюнде миллетиме не этдим, кесиме не этдим, джууугъума не этдим деп, миллетге урунуп, миллетге мыйысын сагъыш этдирип, бюгюн этген затым 100 джылдан бери келген этерикди, магъанасы боллукъ деп, алай атлагъанланы Аллах этсин миллетибизни барысын да, адамларыбызны. Андан сора айтырым, Адетинг, намысынг, миллетим, кючюнг ёмюрде къамамасын, дуния хал ётсюн. Байлыкъ къулу болмайын, намысны къулу болгъан, алан халкъны ишине керти сюйюп къошулгъан. Алан халкъны къылыгъы келеди аталадан. Хайт десенг, хайт деп чыгъып, намысны багъалатхан. Алан халкъны къылыгъы келеди аталадан. Хайт десенг, хайт деп чыгъып, намысны багъалатхан. Алан джуртум, чомарт бол, ач келгенни тойдургъан, къызгъанч болма, чомарт бол, Аллах алай буюргъан. Алан халкъны къылыгъы келеди аталадан. Хайт десенг, хайт деп чыгъып, намысны багъалатхан. Алан халкъны къылыгъы келеди аталадан. Хайт десенг, хайт деп чыгъып, намысны багъалатхан. Хатер этгенни билген бизге бичакъ билемез, садакъачы саякъ деп бизге биреу кюлелмез. Алан халкъны къылыгъы келеди аталадан. Хайт десенг, хайт деп чыгъып, намысны багъалатхан. Алан халкъны къылыгъы келеди аталадан. Хайт десенг, хайт деп чыгъып, намысны багъалатхан. Ким эшибизге къарай, ким бизге ташла ташлай, кеси башына джетип, джалгъанны ичин ашай. Алан халкъны къылыгъы келеди аталадан. Хайт десенг, хайт деп чыгъып, намысны багъалатхан. Алан халкъны къылыгъы келеди аталадан. Хайт десенг, хайт деп чыгъып, намысны багъалатхан. Аллайланы ташлары тиймез бизге, аланла, бир миллетни джашлары болуп турсакъ хаманда. Алан халкъны къылыгъы келеди аталадан. Хайт десенг, хайт деп чыгъып, намысны багъалатхан. Алан халкъны къылыгъы келеди аталадан. Хайт десенг, хайт деп чыгъып, намысны багъалатхан. Алан халкъны къылыгъы келеди аталадан. Хайт десенг, хайт деп чыгъып, намысны багъалатхан. Алан халкъны къылыгъы келеди аталадан. Хайт десенг, хайт деп чыгъып, намысны багъалатхан. Къарачайлы бла малкъарлы Шыйых джуртда джашайбыз. Эки башлы, бир тамырлы Минги таугъа ушайбыз. Эки башлы, бир тамырлы Минги таугъа ушайбыз. Бизде бир тил, бир дин барды. Джаныбыз а къайдады? Ашхы баргъанлагъа уллу Аллах берсин дес. Берилгенди бизге хакъгъа Шамбаланла болгъан джер. Минги таугъа ушаш халкъгъа, Аллахым, насып бер. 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 Багъалы радиогъа тынгылаучула, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Эсен къалыгъыз.